Aray. Kalabay. Travel. Awas si Dua. Bata ka ni mo po. Bata ka pa. Hoy! Travel. Wala na si Paul. Wala na si Paul. Hoy! O Japon. Ono zero. One foul. Hey. Aiwan. Banda board. Woi. Sa gamay ba? Hello. It's a rice. Hey, call man, out man. Stop fouls. Relax. Asuhin mo. Power one. Content. Dicho, live ball. Sabuk lagi sih. Score. Goles. Paluan. Palto. Foul one. Chay ka na. Tawan yun. Uy. Pretro lang. Live ball. Power one. Stop fouls. Okay lang.
Two fouls, two fouls. Nice! Hoy! One! Live ball, asuhin mo! Tira, tira! Live ball! Na dua. Ball one. Play. Two fouls. Nahanga ka ba po? Live ball! Asu! Ay, gulong mo! Foul, two fouls. Jump shot siya no. Yeah. Tama. Rezo, Papo, Chris. Amawag na. Wala. Oh, buhay! Asuhin mo! Ayaw! Yatari mo. Uy!
Hintay mo. Ay! Wala na dribble, wala na dribble. Ayaw gilutil, ayaw gilutil. Grabe ka, ayaw gilutil. Ayaw gilutil. Buset lang ah. Buset lang ka. Ayaw gilutil mo. Ayaw gilutil. Wala po. Wala pa kapag. Anak na. Awon, no? Foul one, foul one. Dito po. Taga na mawa. Laban. Udah, Julio. Foul na dan. Dua labaw. Oy! Good. Kaya tabiyay. Good. Maka-dribble pa ka. Uy! Good. Foul one. Two fouls. Okay, Foul one. Bong. Two fouls. Mawahin yung kamot. Rasmik po. Mawa may kaya kami. Asuhu. Foul one. Boom. Palto. Na kayo? Awa mo ginabot. Ang nagtabot ka? Alas 10 pa sa buntag. Awira na ka. Nice po. Paluan. Two fouls. Wait time. Wato kitcha. Yeah. Bantay dia kayo. One foul.
Di, das. Di, ayo. Paluan. Sayangin, walang bago. Wala ba natin? Pa. Hindi na nabanda na ako eh. Antuan ba? Ayaw pa isa. Sige po, kay mga utang naman nanood. O sige, isahang kayo. Tasanan. Rabel. Pat. Tuloy. Paul. Paluan. Paul na dan. Paralas po! Uy! Ya, tama ba yan eh? Bang. Paluan. Mga sa dangin. Boss. Jelio. Crossover. Paluan. Wala pa. Wala pa kasi. Boy, berpulong ko. Balik ko. Paluan. Dawi. Paluan.
For the win na, for the win na. Papo. Foul one. Anda mah, dia dah. How about shot po? Betul siya to ah. Foul na po. Nice foul. Foul one. Luya. Foul na po. Ika-isa po. Gibo. Tiro. Hey, stick back. Stick ma'am. Balik. Bola, good. Check. Side. Uy! Sports game. Yata.